Hello all. No joke. WTF. Do they have rocket launcher too? Headshot so fucked. How the fuck? He was one. Any closer? It won. Op shot. Wooty. Hit the air. LOL. These figures. What won? Who got an AK-47 at 1725 AD? WTF 10 head shoots it was. Get them all, you whined. Whined. Fuck it, smile.